Nai tongnai jotok khapani tahutai boksono chini kok TV kok bro news kok tuma joto lamsoko ang tongo nong logi rakes faide tini salsa jorani chini kok TV ni kok lam thumui to bojak tabuk lukorok no sai khnar bano thangnai 12 tarik April salmarini sikang drop April tarani ateiram di 12 tarik ni sikang election ni sikang je gothona angmani BJP tai Tripura mathani bukhago kok banglai mung obo thaingkha Purbo Badlabari ADC village Nandakumar tai Jaganakupra o thayo no BJP tai Tripura mathani bukhago kok banglayo nei kok kamani o kok banglani bisingtui no case wngkha Tripura mathani adongrok total 12-13 jona hai case wngkha sabo case ikha BJP karyokari khlai tongnai lukurok ba adongrok borok case khlaike hinui kok toma o kok toma no police proshasonok ni yago sogiyui tabuk police proshasonok rutukjak Champahawar ni naimwthangrok tabuk je case khlaijak rok no tabuk rutugui tongo hordibor satdibor obo hai khe no horni sari pang thango hordibor thango tai horni 2ta 3ta jora thango hinui kok toma saimankha kamini lukurok samani bai obono tui no dati dati police proshashan o case no rosadi BJP ni adongrok o case no rosadi hinui tini Purbo Badlabari Tripura mathani adongrok Tripura mathani warrior rok TWF YTF tai Tripura mathani juda juda adongrok tini kotor kaisa rally khlaika borok o rally ni bisingtui borokni slogan wngkha police gunda bahini huchiyal police gunda bahini huchiyar dati dati o case no rosadi haya khe bwskangni salo tebo kotor choba wngnai hai hino borokni slogan tini tai যদি no o case no rosaya hangke national highway lama no bo bondo khlainai tai ADC ni je lama je tongtongmani main road tongtongmani obo hairokno kasonai tai Champahawar thana no gerwood khlainai hinibo tini borokni slogan police gunda bahinir huchiyar hinui borokni slogan tisalaikha Tripura motha TWF tai YTF ni adongrok khapang tao tai boksong omono sana khlaio chongmari lai thangkha tong kwchang tonglainani hinui obo hai kheno DM SDM tai khwai SDPO SP tai Champahawar ni usi sohono Nandakumar hai thai jagao bo achuklaikha tai khwai thangui bo achuklaikha phiya obo tabuk bo solution wngya obo tabuk bo o case no rosajagya tai o je Nandakumar ba Jaganakupra ni BJP ni karyokari khlai tongnai adongrok no phaidi hini bo borok kwcharkha norok phai tongphai mano kuno mungsa wngya hini bo kok kwcharkha phiya sokpaiya nogo phai tongphaiya gja hinui tini kok toma saimankha hingke tamoni kiriba jodi niji dus khaima kwrwi hingkhai tamno kiri jodi niji dus khaima tongkha hingke kharjak ti ongo birjak ti ongo tongnani chanani nogo tongui maya ongo obo swrai swrai no saimano kwbangma BJP karyokari khlai tongnai tongo tini tamgui baksa baksa borok nokni kwmai thang nokni tamgui khari thang yang bihik bwsa mada masa mada manung mukti bai kungti bai wngui tongmai jao swkangbaria no obo hai rok uansukna nango nini Tripura mathani borok phanangtho BJP ni borok phanangtho obo hai rok no swkangbaria no uansuknani bo dorkar phiya wngthangbaiui tamoni mohai wngjakha tamoni mohai khaijakha hinui ulo uansugui kono labh kwrwi swkangno uansuknani dorkar uansuknani nango jodi no uansukna rwngya samung no tangui jodi no yapri kaisilaiui thangkha hingke kamini lukurok hamjaiya ongo kamini lukurok chajagya ongo kamini lukurok jolijakmani bisingtui no o walai solai kisa misa wnglaio oboni bagui no jesa borok phanangtho swkang swkang kebono yakta tisadi swkang swkang kebono tajolidi swkang swkang kebono wa mochomoi ta phunukdi puila mwnwiui hamjakmung ridi ba yak phologui chibai hamjakmung yaphardi obosi borokni main nangkukmani hamjakmung rimani hingkhai oboni bisingtui no hamjakmung mano
hamjak mung rikhe hamjak mung mannai joli mung rikhe joli mung mannai obon bagino kebo joli mung rokno tarlaidi hamjak mung no laidi hamjak mung rioi tonglaidi kaming kaisa tonglainani kaming kaisa chalainani bazar kaisa chalainani lama tungsa himlainani hingkai o lama tungsao no nung ang wa mosamboi tonglaikha hingke nung ang thamsi kalai mukhang somnai tongkha hingke bahaikhe ongnaiba obon bagino kebo khata thaidi kebo kharita tongdi phaibedi hinai kwcharai tongo tabuk je BJP ni କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ khlai tongnai je khoroksa khoroknoi kharui tongmani no phaibedi hinai Tripura mothani borok koikha hinai bo saiman kha khapang tao tai boksong obo wngkha ani especially kok samung ba koimung obo haike hamjamung ridi hinai ang chini kok tv ni wngwi ang koimung yapharmani khapang tao tai boksong tei kaisa kok phari paithago chung umsubaino chung tini kholbaiyano obo kholao mane tei kaisa kok no chung sanani swkang tini ni je yang Nondo Kumar tei Purbo Badlabari ni tini ni police bahini husial mani o rally no phaini chung kisa nainalaiyano rally ni bisingtwi borok tamo saka tai o romjaknai rok ba angko romjaknai o je kharima tongnai rok tabuk case khlaijak abono police rok tongmani kokno sawai khwnarwkha nainadi o mangpili Tabu welcome joto na tabu BJP khanya bro nogo fight tongjak bole oro tu mani te ke songlai tongna nangnai ba boot by line thaka boot ni joro ba kisa seklai melai joto nungnai no abon bisi chung wan suktai chini borok rok no hoirani khaimani aboni proti bade chung nangkhangkai ngo sugya ini khai oro ngo siko chung lama se rally khaiko chung nangkhangkai road block khainai ya khai chung thana deputation marnai hai jodi chung aba chini chani chung ma khayo tapsa jodi romjaya romna hini boro hopong sapong hone dito phaika ekdo phaika bharoto phaika sato phaika phungni chaito phaika haike bu gurlai tongo romna hini jiba boro romnani abo BJP ring policy buskangni edisi panchayat nirbachon nai boro chini boro rokno kisuta koklaiye toni hangkai borok panchayat nirbachon lori manani kintu orbo nai nekhai borok ngoro BJP rok bahile panchayat nirbachon lori naiba bongni borok sikroi bongni kunu sikroi borok but bahaike but jidi naiba panchayat nirbachon oro to Tripura mothana norok jotonu saimaka chin samore takuk sungrok Tripura motha 28 ta chung 24 ta jiri jak nge edisi o to bongni jidi na moto kuno ekta tam hina ije har bunuk je kuno kroi borok edisi o chung 24 ta jaga 24 ta bono chung jotono panchayat dokol khaibinai Nidus bina nidus rono hore nikhlaye police prashason borok ereng borokno case khlaiye hore nikhlai tongo tai hor hordi borok phaiye borokno hore nikhai romna chasta khlayo जों सावो जे गणतांत्रिक पद्धतिते जोंनि त्रिपुरा मथल सिमिनो हरे निखले अंतर्गत BJP खाने रंगबो जतन बागिनो माननाय नाय कारण जों केस रिमार्क बर को खाया गन्यस खाया आपनो साफल खाया जोंनि मथानि बर नखाय केस खाय रंबो अब चलि मंगलाक आ मगन जों रिक्वेस्ट खानाय उची रिक्वेस्ट खाना अम दाति बन्द खादे जे तोरजार खामिनि जे जबे तिनि त्रिपुरा मथल बर हरे निखाय केस खाखलि रमन बेचस खालामने अब बन्द माखलानाय जदि बन्द खायागा जों हाय ग्रुप ब्लक खालामनो बाध्य मंगनाय जों रोड ब्लक खालामनो बाध्य मंगनाय दंनाय जों थानाव ग्राव खालामनो अब बाध्य मंगनाय जों कयनाय केस न रसायनकाय
जों उसिनो कयना उसि बाबुनो कयना चिनि एसडीएम सारनो कयना डीएम सारनो कयना अबने दालदो मुकाबला खाई तारदानि न बंगनि केस नाइते मुक्तो खाना तो borok niji niji no samung saya khalemani bagui borok khari thangka tak ekmatro BJP government tongmani bagui borok tanani sujug mano omo baito borok sara jibon thangmaya borok salsa borok hanyo bini tana nangna to oro sibile जों bo baino angbo bini takuk bukungno जों jottono thansa khlai samung tangnani जों abo chinayo do hangka borok aro ni bisingo aro কেন্টিংও টংগৈ বড় খরচা ডেলি ন কেস খাই দিয়ে টঙ্কা চিনি তাবো অনেক হয়রানি টঙ্কা চিনি পাবলিক অনেক টঙ্কস টঙ্কা আপনি বাকি প্রশাসন দङ বসং আং কয় দাতি ন ও যে যারা কেস খাইনাই রং ন বংনি কেস ন বাতিল খাই তাनै বরং তাইসা হানো হাই টঙ্ক সংজাগাও টুবুনা বা hingke nugui makna khapang tao tai bohuk song je Purbo Badlabarini Tipramotha YTF tai Tipramothani adong rok tini rally khailaimani himbotok himlaimani khadumung phunungmani champa hawar thanani police no tai yang BJP ni je case khlainai rok no khadumung phunungmani himbotok norok nugui no mankhana hingke khapang tao tai bohuk song te kaisa kokno saya hini tamani mas hasinai kya miya je yango je miyao purbo toksaya wo khorok ni borok ang bumung kai salia ang o kok tabuk nani yago phaiso phayo purbo toksaya ni khoroksa borok bo iko malkhungno bo mothorka kento bosalong reng ya obole sia iko malkhungno bo mothorka mothoroi akonoi musuk kaisa kaini theikya tai yakung baikha tai bisma baibekha tai kuk baikha musuk prai 10 ta hai musuk khoti wngkha thik modu gujani char mukha ni o dugan ni lamao hingka hingke jodi no bosalong thangka hingkai driver license sotong bini abo sungmung driver license totong pia chung o kokno chung serai ke salia o iko ekdom mane sukro rupekya tai chung o je chalnani bumung mano chung salia malini bumung mano chung salia pia chung o mangphlin mo chung phununglia tai to phono bukhobai sanai ta bukno anoro call phayo champa hawa thanao thangoi solution wngkha je musuk thaijaknai rok musuk duku manjaknai rok borok soho thanglaioi solution wngkhanai khnao mane nimangsa o thanglai kya hingkai tabo ano tami sahar video delete khlai di hini saharano o video no delete khlai digra di miya horo 9 ni upor baji tongo o jorawa ano ringui na haro faide chino jaga musuk thotai lahangka mohai iku malkhungbai hingkai musuk thai thangka phaigara di hinai ang thanani selai tongmani miya hor 9 ta o ang khoroksa tlangi thango borok sabuno tlang thang khoroksa police proshashan ni borok no bo SPU phano ang bono tlangi thango an logio horo ang horogo songkhoi apte hekai to phano local ni borok sahari tongo bahinai ang thangka pia tabuk ni bisingo nano phun khama angkai jong solution kha o video no delete khai di nongni musungtui nongni khaina musungtui da khaimanai social media chaloknai rok no norok ni paijak da ang ba social media paijak da norok ni tisa paide hinai sawo aba tana puro tani sawo ha waisaba tisa nai waisaba tanai sabni odikar babo jong chaloknai jong sibo obo angle norok jesa phano hindi ang ekbar video upload khaima jinis no ang o video no ang tai delete khaya ang tai tap taniya tangoi hingkai oro interview phono tongo oro interview tongo je musuk khotingjanai rok boroni interview tongo aro khoroksaya police phone to interview rijak tongo ang tamno kirinai ha ang tam delete khainai police ni phone to interview tongo na de police officer ni interview tongo aro tai musuk khotingjanai interview tongo nongni jekhini nogor phaikha nogor digi ang koinai hida ano koi koti taka koi lakh taka ri ano chari toni ba obo hai kai ano phunta khlai di obo hai ron chajakya kento o recording hanongo ang recording mo khanari man video delete khai man ang khnari liya nokni mukhango ang karai di sumusilia political khayo hnai power ta phunuk di
जों जे सावो abo mangnai hinoi nini kok bai social media choliya je chalongnai bini kok bai cholinai obahai omsung sung khabang tawtai buksong tisari bo waisa eba delete khaidi hino waisa obahai ingna jankai sekangno video ta tisari di sekangno wansugui nadi जों tisari dikhangkai kaming kaisa kaming olda kok banglai no olda boting lai no sekangbari no wansugui paidi sekangbaria wansugia babia woi kono samono ta tangdi bujikha sekangbaria wansugui sidi chini local ni phono जों video ti sakangkai tamung no olda kono kok banglai no ba tamung lai no norok phaidi hine ang tisaikia norok ano bike thok khorok hoka abo taisa tabung nok tani kang tanai haida obo sombab kori obang tanmaya asunu to nai tongde choyakare salborum borum chini kok tv kubuino phunu thanai ta talno phunu gulak je lukurok je ano nuhunoi phunugo ang ol lukurok sawo ang obno phungnai lukurok jeta interview dibo ang o interview no phunungnai kono ani chini kok tv ni channel o kono ekta uspot tatal news ang phunu gulak phunu eka phunuya ang direct phunuya tongnai nang jodi interview rijak no hangkai ang phunu gori nai nang jodi interview rijak hangkai ang phunungnai nang interview rijak hangkai aino katakoti ang o tukura kaisa manmana ang news phunu gya chini kok tv joto din langma tongsak kathang tongsak langma baino manjoi thangnai chini kok tv no joto dino chati hai thiti thifano thia sakha ang tlangi thangnai kentu buini kok bai ang tlangya nang tati sa dingkang tisai tongnai nang tisa dingkang tisanai chini phunuktai chini tisama jaga ka chang tisanai nang badda khaipono tono badda manene manglak abo hai jinis no political ni power bale changno ta sadi political 5 বছর chi 5 বছর na aing narok sabo tongtai chinle 5 বছর ya chini joto yakung yak krak tongsak jeng social media samung tangei thangmano jeng osono kok hambai obahairo kebo phunda khaidi obahairo chaya abo chaya no phurung manesi bujok manesi kono hamya ta wansode jodi no hamya wansu kangkai norok ano lama kasipon buthadi lama kasipon budi ana abo kono ungjagya ang botharchuk mayan bagai siming sakta tangdi botharchuk narokdi jodi chaya khaima tongkhai jabo bo chaya khaima kwrwi hingka hangkai ani bikhung tungsana pan lori mangalak obole kubui kok ang krang kok sao hambai usuna jotono chini kok tv nai tonai lukurok no jotono no haino hai saga jorani chini kok tv kok bro news kok toma orong kholapchono khulumka।